Lub sij hawm no yuav coj nej mus saib rau yim nram hav no na. Saib rau yim nram no na, tshuav ib yim txom txom nyem nyob nram no thiab na. Ua tiag sav. Los txog lawm na, los txog nej mam saib saib txom nyem npaum li cas na. Niam thiab txiv thiab tag nrho cov kwv tij uas tau nyob lub zos no ncaim mus rau txawv teb chaws na yom. Tus no yog Yaj niam thiab Yaj niam tus nyab lawm na. Yog nej pom lawv ces nej yeej paub hais tias yog leej twg no. Nyob tsev los? Koj nyob tsev los? Nyob los? Yuav rauv taws los? Tuaj. Wb tuaj tim zos tshiab tuaj ne. Koj twb tuaj ham kuv ne, koj tsis nco qab los? Pab hauv tsev. Koj tseem yuav muab tus zoo nkauj no thaij duab no. Tus no yog nws tus tub tus nyab uas Yaj ob tug me nyuam na. Tus pem toj no thiab tus nram hav no yog nws tus tub ntxhais Xeeb Ntxwv na thiab tub Xeeb Ntxwv na. Yaj ob tug os. Nyob, Yaj ne? Txom nyem na, tus tub nyab yog tus no na, Yaj ces yog tus no na. Nej sawv daws saib ces nej yeej paub na. Txom nyem os, nyob vaj tse ntug nrug li no. Tsis muaj mov noj, tsis muaj dab tsi li na. Yaj, es nej puas muaj mov noj? Tsis muaj li lawm. Yoo ib hnub no. Ua, txom nyem npaum li koj ntag. Es tsis pom neb tuaj tim tsev, tsis pom neb tuaj hais tim tsev ces xav tias tej zaum ob hnub no neb mus nrhiav lwm qhov tau no no, yoo ib hnub no thiab. Es yog li tus me ab mos mos ab no puas muaj mis? Me me aiv ntxim hlub kawg li, muaj mis rau noj thiab yuav cas no. Nej puas muaj dab tsi xav hais rau hauv no seb ua lawv puas pab me ntsis rau nej yuav mov noj. Nej txom txom nyem nej hais tias nej xav toob kas qhov twg los ho tham qhia hauv no es wb thaij rau tag nrho thoob plaws lub qab ntuj no saib os. Seb puas muaj neeg pab cas los na. Txom nyem na, nej saib na, nej saib. Txawm hais tias tus uas yuav mus pab tau ib lub tsho lossis ib txhais khau ib pas dej xwb los yeej tau tag nrho na. Ho paas ib nyuag hnab qhob noom los twb yog tag nrho na. Txom nyem kawg nkaus li os. Yaj tus me nyuam ntxhais na, nws ua si na, nws tej khaub nkaus poom nyuag av nyuag ub nyuag no, pawg lug li no. Nws ib leeg nws ua si tau ntsiag to xwb na. Coj nej mus saib lawv lub vaj, lawv rauv taws ci loj loj hais tias ua hmo no tab sis twb tsis muaj txhuv ua hmo na, rauv taws cia xwb na. Es yoo ib hnub no tsis muaj mov noj li no na. Yaj niam, koj zaum ntawm ko wb thaij no thiaj pom tas. Yog kuv tus nyab os. Zaum ko neb yuav tham kev txom nyem dab tsi ces tham tau mas. Zaum thiaj pom zoo. Txawj mas, yus txom nyem li cas ces qhia li ntawd mas. Txhob pub kuv tham no ntau ces kuv pheej ua li zaum thiab hais kuv. Koj li ces pheej quaj quaj ces tsis tau Thaij tsis tau rau lawv, koj tswm es koj txhob quaj kiag. Tham duab, tham duab ib hnub no nej yoo tshaib li cas los lawm tsis tau mov noj los qhia rau hauv no. Ib hnub no ces hais kiag tseeb tseeb hais tias tau su noj los tau, tau tshais noj los tau, tsis tau tshais noj los muaj, tsis tau su noj los muaj, tsis tau hmo noj los muaj no los mas, hais ib ncaj li no xwb mas. Tag kis no los ne puas tau noj mov li? Tag kis no ces kuv lawm kuv thiab kuv tsis pom lawv noj tshais ces tej zaum lawv noj su. Nej ho mus thov qhov twg no? Thov rau hauv no seb niag puas muaj neeg pab los rau nej. Niam txiv kwv tij neej tsa na, cov neeg txom nyem no mas txom tiag tiag li na, yog nej hlub ces nej pab ib txhais khau ib lub tsho ib pluag mov noj los yeej tau tag nrho na. Txom txom nyem os, ruam ruam tsis muaj tswv yim ua noj ua haus, ua qhov twg los ua tsis tau na. Nej tu siab nws quaj quaj lawm na, yog nej hlub ces nej hlub tej lub sij hawm uas nws quaj quaj li no ntag na. Nkawd ob tug laus tias tu tu siab os, ntawm no yog nws niam na. Peb tsis xav tham lawm. Tsis yog tsis xav tham rau nkawd, tu siab tham tsis tau. Txhob quaj quaj mog, txhob quaj quaj, tham tham saib muaj dab tsi txom nyem li cas los tham tham qhia hauv no. Yus hais kiag yus twb tias txhob quaj, txhob quaj tej tham tau zoo no los tham pheej tsis tau. Tham tau txoj kev txom txom nyem no los vim yog ruam ruam tsis muaj tswv yim khwv noj khwv haus thiaj txom txom nyem na. Nej cov muaj tswv yim khwv noj khwv haus, muaj kev txawj ntse, nej ho mus rau lub teb chaws vam meej, nej ho hlub tshua txog cov neeg txom nyem tsis muaj tswv yim no los nej ho pab nrua npuav los sis ib txhais khau ib lub tsho los yog tag nrho nawb. Txhob pom nkawd thiab txhob paub nkawd no nyob tau. Pom nkawd thiab hnov nkawd xov thiab, seb nkawd tau me ntsis nyiaj no ces nkawd hlub no los nkawd pab ib qho rau kuv. Yog leej twg hlub ces pab cawm me ntsis kom lawv tsev neeg no txhob tuag na. Rov qab hais ib zaug ntxiv, hais kom nrov zog sob, cas zoo li tsis hnov koj hais lus li na. Yaj yeej tsis hais nrov. Hais zoo zoo, hais zoo zoo cas Nruab Vaj tsis paub lawm. Ib leeg, los nyeej, koj puas pab koj nyeej kuv? Tshaib tshaib cuag li tau los noj ib zaug, tsis tau los tej me nyuam ob leeg peb leeg ntawd ces tau los noj ib zaug, tsis tau los quaj na, nws quaj quaj nws hais rau nej txhua leej txhua tug uas tau nkag los saib nws zaj neeg no na. Nws thov hais tias nej leej twg hlub los ho pab me ntsis rau nws no na, nws thov li ntawd na. Yog no mus rau nplej siav. Ib hnub no tag kis no los tsis tau noj tshais tsis tau noj su no na, zim no twb yuav tav caij noj hmo lawm na. Nyob zoo sawv daws na, wb coj nej sawv daws saib saib nws los, wb los mus tsev no nws caum caum wb qab los rau nram no na, tab sis mas thov txim rau lub sij hawm hais tias wb tuaj wb tsis npaj qhov dab tsi rau nws na, wb cia li tuaj tes dawb tes npliag xwb. Nws lub tsev lub no na, txom txom nyem na, nws caum caum wb qab rau nram no. Es nej saib los xaus li no xwb na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus es ho yuav coj nej mus saib rau lwm yim tauj tom ntej na.